Kurason pa Deporte ta wòrdu presentá pa Valero Fuels, Guardian Group Fatum, Romar Trading ku Gatorade, Aruba Muffler and Service Center na Primavera i Top Car NV. Televidente, awe den Corazon bo Deporte nos ta bay conversa di spear fishing. Un, nos por considera un deporte cu antes tabata wordo hopi practica na Aruba y Aruba tabata competi internacionalmente y na varios ocasion a logra resultadonan hopi positivo te cu ta tin aña cu a bira campeon mundial. Awe nos ta conversa cu un di e personanan tambe cu su bida ta spear fishing, Victor Tromp. Victor, con ta bay? Conta nos, con a con a con a cuminsa cu spear fishing? Con a drenta e deporte ey, Victor? Con el a drenta bon? Bo tabata tin Cornes, Zelin Zwaan, bisa esun Martin Besler ke hendenan ka kuminsá aki riba ku spearfishing. Djei el a keda kana bai, el a bai te Sabaneta ku e bo tin Beslek ku Beslep. Esei ta e Besleknan, Martin ta Beslep. Anto Einan tambe tabata tin un par di tiradó ku a hiba spearfishing, el a keda bai dilanti, a bin kai den den e team, den e team di bisa den e tiradónan anto a bin kai e aleman Josef Munzenhofer, doño di di Bucanero awor, bon el a el a fayesé, Benny Ras, Fanny Ras, Jik. E tabata un team, e ta un team masha grandi, pero mayoria tabata bon den awa. E tempo ei ta tin team teamnan, Victor? Bon, e tempo ei bisa, nos nos tabata tin, nos team ta tira riba nort, e beslep, e besleknan ta tira riba ariba kabes, anto ami a kai chikitu meimei nan. Anto ora ku m'a kuminsá kibou ta bai ku ku ku. Djelin ke hendenan aki tira den seku nto m'a haya un chèns na skol m'a topa ku Lau Beslep nto Lau Beslep tabata ya e tabata bai ku su ruman grandinan Eddy, Payan anto e djeinan ami tambe a kuminsá siña djeinan spearfishing ya spearfishing tabata basta bon ankrá na Aruba kaba pasobra tabatin hopi tiradó grandi hopi tiradó ku Ku bisa ta sambuya hundu. Anto pa bo yega, anke ku e tempu e piská ta hopi, bo ta mantené den seko, pero tin ora den hundu bo ta haña suma grandi. Anto asina bo tin ku, bo tin, ora bo lanta den spearfishing, ora bo lanta e tempu ei, bo mester ta tin hopi guts. Paso e tempu ei, ki ora ku bo baha pa nort, ki ora ku bo baha pa riba, Bo ta topa tribon. E tempu ei, ora ku piská ta hopi, tribon tambe ta ei. Asina e bisa mayoria di spearfishing a kuminsá na Aruba aki, ku awor ki bo tin basta spearfisher, pero pero nan nan no ta nan no ta tira piská manera e tempu ku nos ta tira piská, pasobra e tabata mas fri e tempu ei. Awor ki. Pero Victor, si nos bay bek na e tempo ya, tempo cu bo mes a cumsa, e equiponan pa spearfishing, con con bo ta haya nan? E e e teamnan bo kimen? No, e si bo mester material pa bo bay spearfishing, No, bon, e tempo ey, e tempo ey nos a cuminsa cu un un champion. Bisa un champion cu tin ora bo tin cu bo tin cu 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 slijp patras pa bo pone mas power, ora bo slijp bo ta arma e ta dal bo, e ta bula dal bo, e e e material no tabata e de lo mehor, pero nos tabata lora kuné. Pasobra e temponan ei bo ta haña un harpun, bo dal un pikuta grandi kuné, nobo nobo ke bo ta ta dobl'é. Awor ki bo ta haña un harpun, bo ta dal, bo ta dal un pis, bo ta dal un piská kuné, e ta mas fini ke esun dje tempu ei, i tòg e no ta dobla, pasobra e ta manera un spring steel awor ki e kos a modernisá hopi. E tempu ei bisa lastik, tur e kos ei ta dependé ora ku kran haya nos tin lastik. Paso. Tur tiradó, manera kos yega nan ta kore kumpra, anto anos ku ta bai skol leu leu ora ku mi a gana mi a gana sinkuenta florin mi tin ku hiba hiba un kos pa pa Reina paso nos ta diestres ruman mi tin ku yuda na kas tambe i kon ku bai bin mi ta lora ku mi kosnan. Nos tabata tin un bon lugar tambe ta tira ta tira kalochi ku tabata Wapi Eagle. Ma Luida e bisa be pidi. E temp ei einan tambe ta tin un otro team. E team esei ta team di Gachi Oduber, e kon yama e meneer aki un gai un gai kolo skur di Madiki grandi mi ta kòrda su nòmber. Gachi, Roy van Putten, Jenny Oduber e hendenan ei tambe tabata tin un team ku ta baha na Wapi Eagle. Tambe tabatin masha hopi piská, pero ta esei tambe tabata un otro sistema atrobe. Ei bo tin ku hin drenta bou dje waf, saka bo kabes, tir'é, anto lag'é lag'é kore bai. Si e kore bai for dje waf bo tin chan bo bo ta mat'é, pero si e drenta bruha den e waf ta problema. Asina ta kada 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 parti di Aruba tabata Ta diferente. Tabata diferente. Kiko boso ta usa? Gewoon goggles? Duikbril, snorkel, flapper, bo zwembroek. No, e tempo ei ta un hende tabata tin tin ora ta sambuya ku tanki ora tabata Martin Beslep. E tabata un den e promenan ku ta sambuya ku tanki. Pero e tempo ei gewoon ke goggle ke flapper bai abou. Bon rosea bo sa tin tempo ei. Kondishon ta bon. Kondishon bo mester tin paso ariba nort bo tin ku wanta wanta den ku bisa manera bo a mira bo a mira e piska bo a mira e pikuda. Bo tin ku keda, bo tin ku para koe bo rosea, bisa manera e tempu nan ta siña bo ta koe seis, ocho rosea grandi, tene bai abou, bai abou, bo ta yega bisa den kuarenta, sesenta, den e bonnan, mi a yega te den bonnan ku nos ta yega te den shen pia, tene na fondo, wanta bo rosea, tempu bo ta koe tres, tres, tres minuut di rosea trankil di bo, ta tur dia bo ta praktik'é, un di nada por stroba bo. Drumi na fondo tende pe ora ke piská bin tir'é anto bo tin ku subi kuné traha kuné subi. Ke men kondishon tabata un di e kosnan primordial den spearfishing. Tur dia den lamá? Bai skol i tur dia den lamá. Bon, di esa manera ami tabata bai a lo menos kuatro bia te sinku bia pa siman. Pasobra mi tabata tin un team ku tabata ami ku Percy Sweatnam, tambe tabata un dje bon tiradónan, ami ku ne tabata tira huntu. Anto ora ku ami ami ku ne no por bai, tin ora e tambe tabata un hende ku a kuminsá usa tanki na Aruba, anto mi tabata bai ku dos ruman chikit di dje. Esei nan tamba siña despues nan bai traha na Kòrsou, ami tamba traha na Kòrsou bou awa. Bou awa tin hopi, un spearfisher bou awa tin hopi faseta ku bo por traha te hasta hasi bo trabou bou awa traha traha bo plaka. Ami a traha un commercial diver, hasi barku limpi. Dor ku bo tin e rosea bo keda bou awa nan ta bisa. No, e tempu ei bo ta ku mashin ku slang djariba. Pero tur esei e bases di spearfishing ta yuda bo einan. Paso ei tambe bo tin ku pusha flapper. Keda ke flapper konstant. Keda ke flapper konstant bo pia bo ta hasi mitad barku limpi. Tur esei tabata tur esei ta tin bou awa. Tur tur masha hopi bisa spearfishing un kos es tin spearfishing tabata ta un di e deportenan. Den tin hopi deporte. Bo bo ariba veld di bal nan por dal dal un bala flush un banda di bo cara bo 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 bai off. Pero spearfishing di ora ku bo drenta den awa te ora bo sali bo bida ta na peliger. Pasobra bo no sa unda bo ta topa un tribon. I bayendo sesenta kasi shen pia di biaha no? Bo sa kiko ta wardao. Ya, bo no sa kiko ta wardao. Bo por haya un blackout. Tur kos ta depende di bo kondishon di kurpa. Ami a yega mira, ami tabata den awa ku hende ku el a black out, nos ta tres hende, anto e ta un homber grandi. Ke men den tres hende nos tin ku tene riba awa batié na su kara keda te bin bei. Pasobra e bisa manera, ami no mi black out nunka, pasobra nunka mi a forsa mi kurpa, pero mi a mira e pasa. Pasobra bo ta yega te ariba, yega te ariba anto bo ta gewoon bai bai off. Si ta pa suerte e tempo nos ta tira. Nos ta wak pa otro. Esei mi kere puntra. Bosnan kada un ta wak kon kos ta bai pa otro. Nos ta tira un distansia for e otro. Ora un hende drumi, Kada hende ta drumi wak ora ku el a tira piská. Ora ku e tira piská bo ta un hende ta bin serka djele. Landa bin serka dje paso si tin ora e tribon ta lanta pa kohe e piská ku bo ta tira. E trei trei faro semper ta esei ta e wega dje tribon. Abo ta tira pa e kome. I no nos no ta den e kuenta i bo ke kome. Tin hopi dikon bo ta bai kohe un dje sèn dikon ta nèt esun di mi bo ke kohe. Awe den Corazon pa Deporte conversando cu Victor Tromp. Despues di e break comercial nos tin mas di Corazon pa Deporte.